bong bong tre cham sam bat mien pram rup sam bat ne anh thuer khoi chok phiep khue ne anh bat rup sam bat chariya sam bat bơ ne anh phak u panu ne anh on charak chang ma khom tha ban khvah te ne cheh ban khvah a ne charak lo khoy ni ba vichia sam bat trop sam bat tro trong jeung ot ban yu te lu tra te jeung mien chumneh ban jeung aich ro ban chran jeung mun bơ thân chi jeung mien pa panang hai jeung ot mien chumneh thaim tiet a panang aich os te vich ti 5 ni khom tha tumlop hob aha che thnam okay dambei banchie hob thnam che aha ពួកយើងរាល់ថ្ងៃវាច្រើនតែថាសប៉ះចេះតែហូបប៉ះចេះតែហូបប៉ះចេះតែហូបអញ្ចឹងក្នុងនេះខ្ញុំចែកទៅជា3ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំចែកទៅជា3ចំណុចចំណុចទី1ចង់ផ្ដាំថាបើសិនជាយើងចង់ខ្លាយទៅជាមានគេយើងទម្លាប់ហូបចុកឲ្យគិតមែនទេពួកបងប្អូនត្រូវគិតថាអ្វីដែលយើងដាក់ចូលមាត់របស់យើងពេលវាចេញទៅវិញវាមិនប្រកាសថាចេញទៅអស់ទេវាមិនប្រកាសថាចេញទៅអស់ទេហើយបើប្រពុតលោកថាជំងឺមាន4ធំធំជំងឺដែលធំជាងគេគឺជំងឺដែលឆ្លងពីចំណីអាហារឬក៏ជំងឺដែលកើតដោយចំណីអាហារអញ្ចឹងកថាចម្បងអញ្ចឹងបងប្អូនបើចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកមានត្រូវហូបចុកឲ្យប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នមែនទេពេលទៅលើកអីដាក់ចូលមាត់ត្រូវគិតមកវាខ្លាញ់វាជៀនវាអាំងវាខ្លោចហ្នឹងតើវាប៉ះពាល់ដល់យើងអត់ខ្ញុំធ្វើដំណើរពីសៀមរាបកាលពីសប្តាហ៍មុនមកដល់ខ្ញុំថាអឺខ្ញុំឲ្យតកងឡានកំងតែអញ្ចឹងហូបអីហូបនឹងចង់ហូបអីកំងនឹងអញ្ចឹងតកងឡានគាត់កំងពីបីមុខមកហើយក្នុងនឹងមានញោមមួយមុខខ្ញុំហូបពីមុខទៀតហើយញោមខ្ញុំអត់ហូបទេហើយបងស្រីនឹងគាត់ជាម្ចាស់ហូមអាដែងចាក់ម្ចាស់ភោជនីយដ្ឋាននឹងជាសិស្សរបស់ Home Location គាត់ឃើញខ្ញុំអត់ហូបគាត់មកសួរថាលោកគ្រូមកហូបនឹងអត់ឆ្ងាញ់មែនព្រោះអត់ឃើញលោកគ្រូប៉ះប្រមាណសោះខ្ញុំថាមែនមហូបនឹងមិនឆ្ងាញ់ទេមហូបនឹងខ្ញុំខ្លាចខ្លាចអីលោកគ្រូខ្ញុំថាអ្នកមកជាមួយខ្ញុំទី1មានកូនខ្ញុំទី2មានជំនួយការខ្ញុំខាងបច្ចេកទេសហើយទី3តកងឡានស្អែកឡើង3អ្នកហ្នឹងម្នាក់ណាក៏អាចសម្រាកបានដែរមានតែខ្ញុំម្នាក់ទេដែលមិនអាចសម្រាកបាន3អ្នកហ្នឹងអ្នកណាក៏អាចឈឺពោះបានដែរមានតែខ្ញុំម្នាក់ទេដែលមិនអាចឈឺពោះបាន3អ្នកហ្នឹងម្នាក់ណាក៏អាចឈឺក្បាលបានដែរមានតែខ្ញុំទេដែលមិនអាចឈឺក្បាលបាន3អ្នកហ្នឹងអ្នកណាក៏ឈប់បានដែរមានតែខ្ញុំទេឈប់អត់កើតអញ្ចឹងបានខ្ញុំអត់ហូបពួកខ្លាចឈឺទី2ផឹកហើយឈឺកំផឹកពួកយើងឃើញផឹកហើយងើបអត់រួចផឹកហើយងើបអត់រួចពេលខ្លះបងប្អូនអាចឃើញខ្ញុំឃើញអ្នកមានក៏ផឹកដែរហ្នឹងហើយផឹកជាងអ្នកក្រផងការពិតបងប្អូនត្រូវគិតអញ្ចឹងហ្នឹងហើយបានពាក្យខ្មែរយើងថាមានមិនដែល3តក្រមិនដែល3ចំនួនពេលខ្លះពេលយើងមានយើងបែរទៅជាសបាយភ្លើតភ្លើតហើយយើងយកអាផឹកហ្នឹងជាត្រីមុខផឹករហូតខ្លាយទៅជាចំនួនផឹករហូតខ្លាយទៅជាទម្លាប់ផឹករហូតខ្លាយទៅជាជំងឺទីបំផុតដោយលោកគ្រូរដ្ឋាបើកឆាកហ្នឹងអ្នកក្រអាចខ្លាយទៅជាអ្នកមានបានហើយអ្នកមានក៏អាចខ្លាយទៅជាអ្នកក្របានដែរពោះចរិតកំណត់វាសនាចរិតបែបណាវាសនាបែបហ្នឹងបើសិនជាអ្នកឯងមានហើយអ្នកឯងទៅបង្កើតទម្លាប់អ្នកក្រអ្នកឯងអាចនឹងទៅក្រវិញហើយកុំបន្ទោសអ្នកណាពីព្រោះកាលពេលក្រអ្នកឯងអត់ប្រកាន់ចរិតហ្នឹងតែដល់ពេលមានអ្នកឯងទៅជាមកប្រកាន់អាចរិតក្រនឹងទៅវិញអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទៅគិតថាពេលខ្លះបើសិនជាមិញលោកគ្រូហោចាន់គាត់ថាមានបង្ហាញដែរពីណាប៉ូឡេអុងបូណាផាតណាប៉ូឡេអុងបូណាផាតគាត់ថាបើឃើញសត្រូវខុសកុំរំខានវាទុកឲ្យវាធ្វើខុសទៀតទៅយើងស្រួលឈ្នះវាហើយយើងត្រូវដឹងណាឧបមាថាអានេះខ្ញុំមិនមែនថាមិនរំខានមិនអីប៉ុន្តែឧបមាថាអ្នកមានខ្លះក៏កំពុងតែធ្វើខុសដែរដោយសារតែការពិតពេលដែលគាត់នៅក្រគាត់កំពុងតែប្រព្រឹត្តទម្លាប់អ្នកមានហើយខ្លាយទៅជាអ្នកមានប៉ុន្តែដល់ពេលគាត់មានគាត់អត់ដឹងទម្លាប់អ្នកមានត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចតទៅទៀតគាត់ទៅជាប្រព្រឹត្តទម្លាប់អ្នកក្រហើយគាត់ខ្លាយទៅជាអ្នកក្រវិញពួកបងប្អូនត្រូវចាំសម្បត្តិមាន5រូបសម្បត្តិអ្នកឯងធ្វើឲ្យខូចសុខភាពគឺអ្នកឯងបាត់រូបសម្បត្តិចរិយាសម្បត្តិបើអ្នកឯងផឹកអួរបនោះអ្នកឯងអន់ចរិតអញ្ចឹងបាទខ្ញុំថាមិនខ្វះទេអ្នកចេះមិនខ្វះអាអ្នកចរិតល្អឃើញទេបាទវិជាសម្បត្តិទ្រពសម្បត្តិទ្រទ្រង់យើងអត់បានយូរទេលុះត្រាតែយើងមានចំណេះបាទយើងអាចរកបានច្រើនជាងមុនបើមិនជាយើងមានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងអត់មានចំណេះថែមទៀតអាប៉ុណ្ណឹងអាចអស់ទៅវិញពីព្រោះអ្នកក្រោយគេចេះជាងយើងរលកក្រោយច្រើនដល់លោកមុនយើងចេះអាចអស់គេអត់មានអីសោះអាចមានច្រើនជាងយើងវិញហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ថែមសុភាសិតខ្មែរមួយថាកុំស៊ីតាមឃ្លានកុំហ៊ានតាមចង់បាទខ្ញុំត្រូវការបដូរទម្លាប់ខ្ញុំមិនមែនវាយរឹកទេពីព្រោះស្ថាប័នរបស់ខ្ញុំកូនចៅរបស់ខ្ញុំអ្នកអត់ទទួលខុសត្រូវចំនួនខ្ញុំទេខ្ញុំខ្ចីលុយធនាគារខាតខ្ញុំអ្នកសងហ្នឹងអ្នកអត់ចេញសងចំនួនផងហ្នឹងបាទហើយបើខ្ញុំទៅផឹកជាមួយអ្នកពេលស្រវឹងខ្ញុំស្រវឹងមិនមែនអ្នកស្រវឹងចំនួនខ្ញុំផងហ្នឹងជាថ្មីម្ដងទៀតគឺខ្ញុំកណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំហើយសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីស្រឡាញ់បាទអញ្ចឹងកាពិតដើម្បីកសាងទម្លាប់ធ្វើការងារឲ្យខ្លាំងក្លានិងមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ខ្ញុំចង់បង្ហាញផលជាមុនសិនថាតើអាធ្វើការងារខ្លាំងក្លានិងមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់នេះវាបានការអីវាបានផលអីវាបានប្រយោជន៍អីអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យថាការពិតទី1វាបានប្រយោជន៍ផ្លូវចិត្ត
Phụ mà nốt cả nà thơ ca nghe khăn bàn phò lọ sở bái chật, bình chật. Tì bì vì bàn phò lọ bà dâu phâu à rộm. Bà phâu à rộm. Dương tâu cả lại nà cơ dương miên à rộm rì rì. Vì bố dương thơ ca nghe bàn lọ. Bà dương miên chùm nưa chật tha dương thơ ca nghe bàn lọ. Chừng kê chẳng à rộm dương lọ là hốt bà. Kê hào tha. Ấy giờ phù bình tờ đòi tham một bộ. Hay tì bấy cứ phâu cài. Cáp bất mình nô đại phơ ca nghe khăng khá cứ cáp bất miền cai sầm bờ tiêm mòm mồn này bà miền cai sầm bờ tiêm mòm mồn này nghe mình nghe miền bảy hà khang sọc bờ phía tây nằng này hay nằng trong cõi bồng phốt đại sầm khăn bồng phốt cứ hai rành bờ thục pleu sét đặc kịch bị pro mình nô đại phơ ca nghe khăng khá này cứ ban pao chiết sét đặc kịch đọt khôn ấy đọt cầm cù xá đọt sừng cùm chiết nẹ rô si khăng bong bồn bàn trời nẹ rô si lên lên kịch bồn đầu tiên mình trầm lại mình bong thế bà anh ấy không xong tiền tịch mà là hai ban chia trong cái nào trong lực vô không cao sao chưa điều đầm bay thả thơ mách và cao từ lọp với ca khăng khla đầm miền rất phía cuối này đại chu để chỉ tua để ti mà nẹ đặng nòm nấng cứ nẹ đặng nòm nấng cứ trâu vô bị chập bập bì ở chập bà chập bập ti môi hào chập bập ruột hiếp hay chập bập ti pì hào thá chập bập sầm mặt tập hiệp bà hay cáp bớt cái nào tham ca chỉ thi group bom ôn chỉ thi rob án nếu bị để dương sao chưa điều ở miền tên khi ắt prà trầm bình này đi vì pro mình nu vì nay ai group ai mình group tại chập bắp treo tại group chẳng bàn chẳng prà biệt thành chập bắp vì pro ắt group chập bắp cứ miên tô hay mình nu đại miên chập bắp lơ khôn anh cứ miên nay tham mình nu nâng pel thôi khóc cứ tụt tụt tô đòi khôn anh mình nu đại miên trầm bình nay ai thôi khóc bàn các bạn thấy bởi chập bắp khóc ắt bàn này hay mà nó dương trôi chất ạc thì miên cho bạp hay mình cổ rộp từ tiết chắc bạn chỉ khi nhóm cả nhóm lực rồi dốc bằng hà này khi nông ca về nhạc cứ nhóm chọn lực tì muối cho bạp rụp hiệp và cho bạp rụp hiệp vẹ con chữ muối nâng ca bất cả nhóm dương này dây bị tùm lọp nhóm chọn ai dương bàn sqol bì sẵn đàn xe sở lai này tùm lọp ca bất vì miên xe sở lai viết bổ muối chùm non tì muối này tùm lọp cứ ca sạch cục sai cục trâu nó mới rúa sai cục khóc nó mới gì nè dương mưa là ai ta côn trâu dương sai cục mà nó phải cọ dương thấy khá dương miên tùm lọ phải cọ ai sai cục là o dương sợ bài mong mà nó là o sợ bài á nâng tìm mùi tì bí chùm nét đằng bởi khi hào ca sai cục nhầm tha chỉ ta tốt dây tốt bọc tùm lọ đó là chùm nét đằng nít chùm chặt tục tha chỉ đốn chỉ ta bọc tùm lọ bộ tha hết ấy bàn chia khi dương chặt tục tha chùm nét đằng chỉ đốn chỉ ta bọc tùm lọ thì rúa chùm nét đằng cứ nom ao mà nu phơi rương khóc được trâu, ở bờ má thay bờ mà nu đang khóc tôi phơi khóc mà nu đang trâu tôi phơi trâu. Hay là đào pel ati bay nè, sợ cam một phía này tung vơ bỏ mà nu cứ chỉ ở bốc mà đai bằng ca rồi bỏ tùm lọp bỏ mà nu đang ảnh. Pel na mà nu đang tôi phơi sợ cam một phía cứ tha mà nu đang ca mau bàn chỉ tùm lọp, chỉ tùm lọp. Hay anh dương ai phơi sợ cam một phía bán lúc ra tại dương miên chùm nét đằng, ấy được nhom cái nào nhom bệnh trẻ mình đang khóc phơi khóc đang trâu phơi trâu, bàn to phơi khóc miên tùm lọp khóc bàn to phơi trâu miên tùm lọp trâu. Hay nơi pel để dương phơi tùm lọp khóc đã đai là bằng ca cồn máu cồn khóc. Bởi dân thuộc phơ trâu từ đây tới đây và cả mắc côn trâu bà hơi à côn không nâng dân hào chờ rắc ổn à côn trâu nâng dân hào chờ rắc lọ chẳng bàn mà nụ dân dân xoan ở mắt chờ rắc ổn nâng chờ rắc lọ trong thá mò bì mà nụ nâng về thơ rương trâu rưu về khóc nâng hơi trong khói cáp bất dân chọn ai côn trâu dân nâng kì hào tham miên Việt Sơn à chẳng cáp bất Việt Sơn à cứ chỉ trâu bằng cơ tờ bọc tùm lọc bà vì bố cáp bất Việt Sơn à ta cả nà dân dây bì Việt Sơn à cứ bị bạc nâng lạc đồ nà hay hay là bấy ban chia Việt Nam phá phá đồ và bạ phá phá đồ mày vì pro Việt Nam nâng Việt Việt cả ban mà bị tụm lót thôi tại đây chỉnh chung tại đây việc khai từ chia tạ chờ hay mà nô nó pel đây tạ chờ đắc nên việc tranh từ chia tạ thành nhàn na môi đây mình nghi đằng phá phá đồ hỡi miền đây thà từ chia Việt Nam rồi bỏ quạt chẳng hỡi ban chia mà nô miền Việt Nam đôi dương mà tâm mình dương đi bê thà chờ đắc Việt Nam chờ đắc bài na Việt Nam bài nô anh nhát ở trong bát sôm lực từ đường TP cho bắp của mình rất smart tập hiệp. Vì pro khmien ca nghe đại miên bật sự tập hiệp na đại ai cả làng bàn đòi mê đặc nòm mình bấm pin tua này ti rồi bóc luôn đại luôn nâng miên smart tập hiệp thì và đôi chân này hơi cứ nó không sợ tha bắn những ai để dây bàn thà smart tập hiệp nẹt đặc nòm tiếp miên bật sự tập hiệp tiếp smart tập hiệp nẹt đặc nòm mất chủng miền bờ sét tập hiệp mật chủng, sớm mắt tập hiệp nẹt đặng nòm khuôn miền bờ sét tập hiệp khuôn, bị pro pe đài nẹt đặng nòm miền bờ sét tập miền sớm mắt tập hiệp khuôn miền này thả tì mũi quạt đại chính chỉ cô ca đài trầm trầm, mình than đâu có xuống ấp rung, đâu có xuống cái ca này đi, đâu sát tha ban khiom bạc ca na khiom, hay còn đâu sát tha ban na thì ca na mi đặng nòm miền sớm mắt tập hiệp chính cô ca mà trầm trầm, bùa mình núp đài miền cô ca cứ bị bạ rồi nè. Mà nó thông mà đá mà cần nổ
nơi tận nào có miền đây, tại một đội đại miền cô ca trầm tư cho bà lo bị bạ rồi, bị pro cô ca cứ chỉ chấm nó chập đam này ca phơ pen ca, và pen ca, chạ sẽ đây ca na dương này dòng pi prosit tiếp lô tra tại miền pen ca là o, miền ca chặt chay là o, đặc nom là o, nâng truất bị nứt bàn là o. Bờ sân chia một nô hót miên sở mặt tập hiếp xua tờ tờ phơ phèn ca là o bì nà mau. Bờ sở mặt tập hiếp nơ vỡ on bà tờ hơi. Bờ sân chia một nô nâng hót miên sở mặt tập hiếp. Miên trọp thôn bằng chè chát cháy đi. Miên tờ rùm liê trọp thôn nâng phơi trọp thôn nâng à liê ở tờ tiệt nè. Hơi ở phục mà đai khá phí nơ bê đề côn tờ tù lê kê đầm này là tớ dừng phí mẹn tên. Vì bố khá vì hót chè chát cháy. Hay đây mà khá thay vì chát cháy hót bờ sân phiếp. Bố dương mơ khơi vì hót sở mặt tập hiếp nưng bố ta cana mơ khơng ọt samat thiệp phây a rương ọt bơ sật thiệp nưng hay đọ lapel jeung kật mên tên ta chi chô aing hẹt ai ban phây rương vi thưa ka ọt bơ sật thiệp mêh jeung chiich ai đọ rưh kul ta ban jeung đăng tha ô nô mănuh đai vi sai kup vi ta sai kup mănuh ưng aing ỏi vi rien ọh lui ma kano nê kul đau ỏi rien thưa bandit đọ pây vi ta sai kup piel ưng jeung phây mọng jeung phây mọng nưng nê đọ lapel jeung ខ្ញុំសូមទាញការសន្និដ្ឋានជាចុងក្រោយការពិតខ្ញុំមានរឿងល្អល្អច្រើនណាស់ដែលចង់ចែករំលែកក៏ប៉ុន្តែពេល10នាទីវាពិតជាពិបាកលីថាតើធ្វើម៉េចឲ្យដូចថាជនរួមជាតិរបស់យើងក្តាប់បានច្បាស់ហើយយើងអាចយកទៅអនុវត្តបានទាំងអស់គ្នាចឹងខ្ញុំសូមសង្ខេបមកវិញថាសូមឈោកលើគោលការណ៍2ទី1គឺច្បាប់រូបភាពបាទសែបគប់មនុស្សឲ្យល្អដើម្បីឲ្យកូនចៅធ្វើតាមល្អនឹងសុកចិត្តលោកតាចចវ៉ាស៊ីនតោនគាត់ថាបើរកមនុស្សល្អមិនបានទេសុកចិត្តយកល្អនៅម្នាក់ឯងវិញពីព្រោះយើងនឹងបានចំណេះដឹងមកយើងនឹងទៅធ្វើទង្វើប្រេះផ្ដាសនៅពេលដែលយើងសែកគប់មនុស្សមិនល្អខ្ញុំឥឡូវនេះគឺថាមានមិត្តភក្តិមួយចំនួនគាត់ថាខ្ញុំនឹងគឺថាវាយរឹកសម្បើមខ្ញុំថាអត់ទេព្រោះខ្ញុំត្រូវការបដូរទម្លាប់មកខ្ញុំត្រូវការបដូរទម្លាប់ខ្ញុំមិនមែនវាយរឹកទេពីព្រោះស្ថាប័នរបស់ខ្ញុំកូនចៅរបស់ខ្ញុំអ្នកអត់ទទួលខុសត្រូវចំនួនខ្ញុំទេខ្ញុំខ្ចីលុយធនាគារខាតខ្ញុំអ្នកសងហ្នឹងអ្នកអត់ចេញសងចំនួនផងហ្នឹងបាទហើយបើខ្ញុំទៅផឹកជាមួយអ្នកពេលស្រវឹងខ្ញុំស្រវឹងមែនអ្នកស្រវឹងចំនួនខ្ញុំផងហ្នឹងហើយពេលខ្ញុំគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខូចខាតអ្នកមែនអ្នកគ្រោះថ្នាក់ចំនួនខ្ញុំផងហ្នឹងខ្ញុំខ្លួនឯងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានថាយើងត្រូវមើលការស្វែងគប់នេះជាដើមហេតុដ៏សំខាន់បំផុតហើយក្រៅពីហ្នឹងគឺជាអ្វីៗដែលខ្ញុំកណាខ្ញុំបានរៀបរាប់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏សូមអរគុណនិងសូមអរគុណច្រើនខ្ញុំរកឃើញថាដើម្បីខ្លាយជាអ្នកមានគឺអត់មានជំរើសណាក្រៅពីទៅធ្វើការឲ្យអ្នកមានខ្ញុំគិតថាត្រូវតែធ្វើការឲ្យអ្នកមានពោលនៅពេលដែលធ្វើការអ្នកមានយើងដឹងពីគំនិតរបស់អ្នកមានយើងដឹងពីមារយាទរបស់អ្នកមានយើងដឹងពីចរិតរបស់អ្នកមានយើងដឹងពីរបៀបធ្វើរបស់អ្នកមានអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សម្រេចធ្វើការឲ្យអ្នកមានតែភាសាយើងធម្មតាថាយើងថាធ្វើការឲ្យអ្នកមានតែភាសាយើងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិថាធ្វើខ្ញុំចិត្តមិនមែនចិនលក់ចាប់ហួយនៅតាមចាំថ្នល់ទេណាពួកចិនម៉ាឡេចិនសិង្ហបុរីដែលគេមកបើកក្រុមហ៊ុនហ្នឹងខ្ញុំសម្រេចចិត្តទៅធ្វើការហើយធ្វើការពេលនោះគឺខ្ញុំគិតថាមានតែខ្ញុំម្នាក់គត់ដែលដឹងតែខ្លួនឯងឆ្លាតអ្នកផ្សេងក្រៅពីខ្ញុំមើលខ្ញុំឈួតទាំងអស់សូម្បីតែម្ដាយក្មេងខ្ញុំនិងប្រពន្ធខ្ញុំក៏គិតថាខ្ញុំឈួតដែរហើយម្ដាយក្មេងខ្ញុំកាលនោះក៏ចង់ឲ្យប្រពន្ធខ្ញុំលែងខ្ញុំដែរប៉ុន្តែចៃដន្យដោយសារមានកូនមួយទៅហើយដោយសារខ្ញុំការភ្លាមវាមានកូនភ្លាមទៅទៀតបើមិនជាចាំតែ 2-3 ឆ្នាំបានមានកូនវិញគេលែងក្បាលចោលហើយដោយសារតែគិតភ្លីភ្លើចង់មានបាទបើមាន2ទៅ1បានឲ្យដល់16ហើយមូលហេតុហ្នឹងចេះលោកគ្រូអ្នកគ្រូមូលហេតុខ្ញុំគិតថាបើមិនគិតទៅថាក្រៅពីយើងខ្លួនឯងគេថាយើងឈួតទាំងអត់ខុសទេព្រោះខ្ញុំចប់អុនតាក់មកអង្គការ Asia Foundation ណាបាទមូលនិធិអាស៊ីគេឲ្យខ្ញុំ238ខែដល់ពេលខ្ញុំទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនឯកជនហ្នឹងគេឲ្យខ្ញុំតែ85ឯងហើយបើយើងនិយាយបើថាមិត្តភក្តិខ្ញុំទាំងអស់ដែលធ្វើការនៅអុនតាក់ចប់គេទៅអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលទាំងអស់ពីព្រោះរត់ឈប់ប្រហែលថ្ងៃអង្គការឈប់ប៉ុណ្្នឹងថ្ងៃក្នុងមួយសប្តាហ៍ធ្វើការតែ5ថ្ងៃទេសៅរ៍អាទិត្យដឹងតែឈប់ថ្ងៃសុខ free style ខោកបយអាវយឺតមិនបាច់ទៅនុយដូចវិស័យឯកជនត្រូវមានឯកសណ្ឋានអីទេអញ្ចឹងទៅបានហើយពួកគេត្រៀមសម្រាប់ weekend ហើយខ្ញុំថាអាការដែលបង្កើតទម្លាប់ខ្លួនឯងរត់តែស្រួលណាវាធ្វើអ្នកមានអត់បានខ្ញុំគិតថាអត់អាចខ្លាយជាអ្នកមានទេអញ្ចឹងយើងមើលខ្ញុំឃើញទៅអ្នកមានវាខំមកលោកអើយមិនដែលឃើញឈប់ឃើញឈរទេហើយដល់ទៅពេលយើងចង់មានចង់ធូរធារទៅរកកន្លែងដែលសៅអាទិត្យឈប់ហើយបានដើរលេងបានសប្បាយទេមិនមានទេអញ្ចឹងក៏ចូលធ្វើការនៅវិស័យឯកជនទៅម៉ែក្មេងខ្ញុំគាត់ថាអឺឯងខំកាលហ្នឹងខ្វះស្អីគេមានជាងវាមកកណ
nâng khơi thả ôi con đổ vì hay con ấy nó con xây tàu mùi để xa ạ thì khi mến con tàu mùi chẳng như con qua mình con xây pram nẹ thì bộ phun nhóm xa ạ chẳng kì vừa lôi cho bà nâng kì vừa ọc tỏ cả nâng mong hơi ôi bà đây nâng cro chẳng kì hơi mai khám ếch nhóm kết thả ôi nhóm nâng cro chẳng kì phục nhóm nâng mưa đứa miên chùm nè đang phu chẳng kì đó là phêl nhóm thùm rãnh chất chân có thang cực đầu ánh ôi con mùi đi khó ở lần mà cần nô hay cần nô như sạt sạt ai biết đâu rơi vô bẹt hai bẹt sập hay hà mùi nằng món là mình nâng tham bách ban được là ngôn đó khả năng nhóm phơ ca ban chiên mà chăn nằm chỉ nẹt luộc phơ chỉ nẹt luộc ban chiên mà chăn nằm miền công hôn muối cái khơi trong bờ cài luộc cái hào trong cái thà ở lâu chết nè anh mau phơ ca công hôn trong nhóm ăn mà rồi chết dạ nhóm thầy chỉ anh cực trấu à thằng con đấy đánh phay đó mà rồi chết chết đó bây giờ sám á này ai đông hơi nhất chết ai ăn bao mà năm rồi ban mà rồi chết ban mà rồi chết anh nhóm xuống ai ban ấy khác là ngủ ở cùng trong ăn phát của ban ngồi đi đây mà khá đã bịa chụp vừng và từ đó thôi cá phải khai mà rồi chết thôi ban bay khá khi thác nhóm và cái phần riêng của nhóm sắp vô lúc nhóm chết phần riêng kỹ tôi được cùng hoa chanh đoàn tha tha mấy nom sợ ở riêng nom sợ ở ở bằng riêng ở chết bằng riêng khnì chứ nhóm bậc cai bằng riêng kia cái thằng ở đây nhóm nó kia ở mà rồi cậu công xong khai kha mà rồi khai kha pi rồi bậc cái giá chồ bậc cái đó bay rồi chiên bay rồi chiên riêng rồi thằng bán bài chiên mà chỉ nắm trong hôn một chiếc kia hào từ cái thằng mau kia mất kia ở buồn rồi phải khai cô là bán buồn rồi là cô này cô nhóm bán phải khai buồn rồi tăng pi chỉ nắm một quan cũng buồn rồi cậu thật cũng bớt hay bậc cất cao cùng phơi vẻ khai buôn nổi là la mình tích nhá, hơi cuộn mà nhom mình nè với tha, trong ăn nắng sầm rạch chật trâu với, ông viên sầm rạch chật trâu cất vẻ khai với lăng luôn mình tên, hơi nhom tham mền đi, của anh chỉ lo mày, ăn miên là na lăng vẻ khai, ôi anh đi, anh tầm lăng vẻ khai luôn này mà nuôi dưỡng chăm tao kia tầm lăng vẻ khai, ôi yun na, tầm lăng vẻ khai, ôi luôn anh bản lươn. Hay bắt to mắng cái chết đã đánh vì muối hay tơ muối tiết trong khối vừa cà chia cầm hồn trong cày muối cái ao bạc hai một bọn bờ mơ tới đôi thải chết cướp bỏ cướp cong thôn thiên mà nốt của chết cướp cong ti pha của chết rót ba của chết cách ca ngon mày văn tranh châu của chết cướp cong và lật tạ cam cướp cong quân được hiệp của chết tầm nẹt tầm nô mà ha chôn của dương vô đang ngó chắc có đang miên là rong thà ấy á đồng nạc ca lại chiên chương từ phơi thảo cái mà đỏ cái tháng mà đỏ cô chắc có đang bờ mai bờ mô khi khi máu trong sanh năm pi pon bảy bờ mai bờ mô khi khi hay trong sanh năm đam sanh năm pi pon bốn có bậc cao ban cam phèn nè và hay chấn cam phèn mà tầm nạc ca máu ban đọc của môi sanh năm mình hay đọc bên dương bậc cao ban cầm hôn môi chấn dương kia từ châu rùm bậc cao cầm hôn xem tiếp đó ở lâu có dương miên cầm hôn phải cầm bờ cầm bảy con ông đây này vì tội khai thông khai chẳng tới chẳng biết khăn cả ban lư là món cả ban Campaign ឆ្នាំ ពោជិត អត់កំបាំងនៃភាពជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតរបស់មនុស្សពាក្យមកឃ្លាខ្លីគឺការចង់ចេះចង់ដឹងចំណុចដែលសំខាន់បំផុតគឺការចង់ចេះចង់ដឹងហើយមនុស្សយើងកាន់តែចេះដឹងកាន់តែឧស្សាហ៍ព្យាយាមមិនដែលអ្នកចេះដឹងខ្ជិលទេពីព្រោះយើងគិតឃើញថាត្រូវធ្វើអីចឹងយើងខ្ជិលអត់កើតចំណែកមនុស្សដែលគ្នាខ្ជិលកុំបន្ទោសគ្នាពួកគ្នាមិនដឹងថាត្រូវធ្វើអី เอาอย่าซ่าຫມိတ်វាມັນອະລີຍະລົດອໍວ່າອັດດັງຖືອີ່ພ້ອມທີ 1 ຄືເປລເວລີຂ້ອຍປະກັນວິໄນນີ້ຊິກົນການແຕ່ມະດອງຊິກົນການປຕອລຄົນແກ່ ពីព្រោះប្អូនៗត្រូវដឹងពីអកកំបាំងនៃការគ្រប់គ្រងពេលវេលាមនុស្សយើងមិនអាចឲ្យអ្នកដទៃទុកចិត្តបានទេព្រោះវាគ្មានខាងដើមនិយាយអំពីភាពស្មោះត្រង់និងសុចរិតភាពការពិតវាជាអ្វីគ្មានអ្វីក្រៅពីការចាប់ផ្ដើមលើការធ្វើទៀងពេលទៀងវេលាទេគឺជាការចាប់ផ្ដើមបង្ហាញពីភាពស្មោះត្រង់និងសុចរិតភាពមុនគេបំផុតពីព្រោះបើសិនជាយើងមិនទៀងទាត់លើពេលវេលាមានន័យថាមកពីរបៀបគិតរបស់យើងវាមិនទៀងទាត់របៀបធ្វើរបស់យើងវាមិនទៀងទាត់ បើយើងគិតវាទៀងទាត់ត្រឹមត្រូវយើងមិនអាចខកពេលបានទេបើយើងធ្វើវាទៀងទាត់វាត្រឹមត្រូវវាមិនអាចយឺតពេលបានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើឲ្យប្រកបហើយដោយបំពេញនៅគាត់ចេះតែខ្លាចខ្ញុំយឺតខ្ញុំយឺតហើយខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាមិនអីទេបងប្អូនខ្ញុំមិនយឺតទេអ្វីត្បិតតែខ្ញុំនិយាយរហូតដល់ម៉ោង 5 ម៉ោង 6 តែខ្ញុំនៅតែខំព្យាយាមមកមុនគេហើយនៅពេលដែលខ្ញុំណាត់ពេលវេលាជាមួយអ្នកណាម្នាក់មិនមែនខ្ញុំគោរព
mình men pin về lia bọc nhom tì cá đại dương ao kia rong trăm dương việt sao đừng dương bồng phai nhẹ đợt tì sao đừng dương mưa nghe sơn đan này chất bọc kì sao đừng dương bầm mát kì tao mà nút na mà tốt chất mà nút pin về lia cả kệ khạ ban tao côn trâu na mà đau tam mi để mình cướp pin về lia nung dương cơn mưa tao côn trâu na mà cướp dương cá chân cá thôi chỉ cầm ru này pin về lia đi cứ đứng môi đại lọ cha na hơi bắt đầu phơi à đang ngồi bàn à rương ngọc bay xây tiệt nhà na thas mo trăng xây sọt chật đập hiệp bay riêng sốt bắt đầu thôi bắt đầu sầm khăn một phật tiền toát dân ọt miên ca tiền toát ọt miên ca tiền trăng đi chưa nhom tâm nhà na cả đôi ao tầm một nung nâng mình tiền pin với liếc nhom giấy tham một nung nâng ọt trăng phơi cà vi tầm lại tục chiều môn mong à nâng cao tập pre judge mình vi tầm lại tục chiều môn ao tầm nát pin và khẽ khạ ọt rô gì môi thế vì pro một nung nâng cung ta có bọt dân thế mình toàn ban rô cho mũi khnhi phong bồng phai dương và năng ta hơi nữa tổ mong ta rô mũi khnhi đang bồng phai anh bận à chân chụp phu khôn cháu của dương trong cất đôi khnhi đi pi cứ càng nghĩa dương trần nam mơ trần trẻ còn ho mũi nâu sọc dương pel na chlat chul bài cho tục ao gì nè là ngôn năng không bằng thường hãy anh là ngôn này thưa ca trần dân trâu ơi anh chlat cái thưa thành tịnh tôi đi nên cứ cha chỉ ca chắc chi mũi dạng thông mình đen dương cất tổ lọc và trả một mình tha bờ dương nẹ chlát nẹ bà cái hơi không thua ca ní tao vì chùm nânh bà nà vì miên bà giói bà nà vì chui mà nông ban bà nà hơi côn trao rồi bỏ dương đôi cái nè bà khơi mê không dương thơ lên lên cùng thơ lên lên trong ban Paul Menden vô rụp nâng thao trong một tiếng thiệt lâu trong đá nó vừa tốt vừa chung cùng thơ lên lên trong ban Paul Menden chẳng trong ai người dây ban thắc nhóm cứ chìm mê mà nè trong buộc cách ca nghĩa cứ ắt phơi lình lình nhóm ắt phơi lình lình mà giờ khơi về cho rôm nó không cam bị thi nhóm riêng ở lọ nhóm riêng sờ bay nhóm riêng ấy vận tài bên phơi ca cho mỗi nhóm mình ta cứ mình vô mình trăm trâu cứ mình vô mình chia nhà kê cứ mình vô mình men nhóm chọn chia nhà thế cứ nhóm mình ai tranh bàn hỡi nhóm cứ miên smart ở đây bậc cụt bậc trên chuyện này cá vật dương cứ sắt tài promo đồng đội mình không mà đã tài rôm khnhiệt phơi ca chỉ không đồng bay sầm lại cách ca mình không mà đã hơi bởi vậy bị dục tự sát nhưng kết tha no campaign dương ọt prà dục tự sát sai đi dương prà dục tự sát chọn hơi khi ông liên bị bắt sân thì chỉ một máu đại miên bị mà clear nếu tha tuần sai prà là bay cùng rốt chăng chọn đường ôn đường bóng chọn chỉ đường pri chẳng cả bất roll cả bậc cụt chế nhưng rồi biết phơi cả là bỏ dương dương mình đại rốt tam rồi mình đại là mình lúc sát kết thì dương rốt tam lâu rồi bỏ dương đại ai chăng nào mình lúc sát bàn dương tụ tụ sọt tại dương mình men chiêm mình nuốt sạt thì dương còn tại phơi cá còn bao chiêm mình nuốt sạt đó là ngay thì bây vì đây chấm phun mình nuốt sốc cất tham mình nuốt đại cát mọc nông lộn ní miên thông thông bay sẩn than thông thông tì muôi cát mọc bờ kê mình chui mình ruột thì tì pi ruột luôn anh ban tại chui nhẹ là tì bọt bàn hay năng tì bay thì chiêm mình nuốt tì bọt đà mình trăm tại ai chui luôn anh ban thì ai chui nhẹ là tì bàn là tiền chân cá bứt dương tao cất thay dương chỉ nhẹ đắc non miền này tha dương kia chỉ một lúc đại tế và ta và tin mình men cát mọc đầm bay ri côn nẹt đào tam tha on đi cứ dương cát mọc đầm bay chui nẹt on ở tròn ba hơi dương còn mình men cát mọc đầm bay tục một lúc thom mà đa ở nâu thom mà đa đấy cứ dương cát mọc miền phía là cánh muôi đầm bay chui một lúc thom mà đa ở tàu chiều một lúc đại khăng chừng muốn đại mình thom mà đa bờ côn trao được bao nẹt nâu chừng ai bị nẹt pi nẹt tàu tàu đặc kỳ mau nâng hơi hào đặc non mấy bàn nẹt vật đau ở kia nâu bị nẹt chừng ai mà lấy hai bờ sân chỉ nẹt chỗ tự đi bộ kê tha sân để chiều mà nó lửng ngung chỗ hà nẹt đặng nòm kê nâng tao về lửng ngung được cái bị sát hai bờ này anh chiều mà nó sát mạch ban bản đau rồi mà nó lửng ngung cho ra mà lấy chân dương tao cất tha cá na tại dương đặng nòm mà nó sắc sao ấy thoa pi nhưng mà mạch tha phở thoa buồn chỉ phun bị hiền thoa thế bọn mê ta cá na thôi mạch tha mũi ta ông bị khai thế cái lô về anh tích bạn vô phở ta mê ta cá na thôi một lúc na có cá mao có cua ở sờ lạnh đây một lúc sắc sao giang na có cua ở sườn ruột đây chui cái tao hay áp cầm băng mùi tiết đẹp xong mà dương chụp chế cứ dương chui mà nuôi hỏi bạn và sao chừng môn đằng này không biết nó nào mà nè ai xong lại chụp chế đòi mình ai chui mà nuôi hỏi con bao chừng môn bàn thế tao miên bật tê na để ai phơi ôi bật tê khai chỉ nè miên tao tục ôi bị chia chun là ngung tao ngon thế tao miên sợ tha ban na mùi khai tao sợ tha ban dẹt đòi sợ tha ban nâng bốc ở lưng cứ bật nè nâng non tục ôi bốc ở lưng nâng là ngung tao ngon thế tên để nè đâu chỉ mùi khi ông nè mau bị na mình tầm khăn thì tại nẹ nâu tì ni nẹ trâu tại cọt ba chiêng bồ phúc đại nẹ ban mọc hơi bờ sân chỉ nhung mình ban thưa ở nẹ cọt ba chiêng muốn nâng ấy lâu ni tê mình men chỉ cầm hoa bọc nẹ từng ngọc ni tê cứ chỉ cầm hoa bọc nhung hơi nẹ đại trâu đam tiệt tôn nẹ đại trâu bị ni
cua tới bị nấy hay nó bắt đầu tiếp tục không cho sở mặt tập hiệp dưỡng trong ở côn trao chết mình dân cả lấy na đây là ai miên côn trao chết đăng đài mê nâu tà lũng bỏ con xua mới miên thế mình ai thế miên tập bốc lực năng trả tranh đời xa tập mưa tao ọc thầm năng á chẳng bàn chứ khi ông miên bịa rồi bọc nhóm hay khi ông vừa riêng côn trao khi ông tha cho môi xong rồi bắt ai tờ nâu ruột cư mình sau gì đạch hạt khi ông mình khoa ta khi ông riêng bàn phần nà thế vì bố cả lấy na có ai riêng bàn thế vì miên tập sầm khăn thay dương riêng bàn phần nà thế khi ông cư chứ mình ủng mình á đại sở mặt tập phim tranh bị phim chạy sau này chẳng khi ông vào cao từ nhà khơi ở trong tay tập ra con trao trong tha một lúc nó không lúc nữa vì mình là sai từ lơ sọ rồi như lúc lâu thì mình là sai từ lơ sọ rồi không ai thì mình là sai lơ tiếp được cuộc thì à sai từ lơ dân cất tha à nâng cái thơ cao dân thơ mình cao cứ dân thơ mình cao đó tại bờ sân giờ dân cất tha bờ kia thơ cao dân thơ cao dân rốt vị thi thơ tôi ta cao hay nếu khám phá trong tay ta rùng câu sở mắt tập hiếp và bọc nhóm mùi của mặt thai tới mùi của mặt tiền dương ai ta lọc một căn phim chỉ nẹ đất nôn và dương bình tích tha dương trông cất tha ở vây cục giang viên lại người chọc đòi xa tại nẹ đất nôn mà nụ cục khí xuất tại ai khai từ chỉ nẹ đất nôn dân chi về phim và bọc dương viên lại người chọc đòi xa tại dương công hôn và bọc dương viên lại người chọc đòi xa tại dương chân bởi dương đăng tha sở mắt tập hiếp và bọc dương thẻ chọc công hôn dương nâng thẻ chọc hết là vây dương ai mà đây mà nói ôi sao mặt tập phim dương lại cho ban dương mình ai khi một lực nhóm tới Việt Nam người muốn khởi xem chơi chập ram với Việt Nam mặt tính tiền nẹt là ngọc nia tới cho mũi tới chân cho mũi nhóm nẹt là khởi là ngọc nia thắt nhóm chơi chân mặt ông Lê Ru Thái Ru Mai Rào và thấy răng vai người điên sốt ở chục bị pro cá bớt khumui chỉ bị xe áp cầm băng này phim chụp chi được không chỉ vật bom nung bị mà clear clay cứ ca trong chơi trọng đằng chấm nói đây tầm khăn một phút cứ ca trong chơi trọng đằng hơi mà nung dương căn tại che đăng căn tại ổ xa phía dìm mình đây là nẹ che đăng chân lên vì bố dương cất khơi nhà trâu thôi ấy chân dương chân lọt cả trong nay mà nung đáy khía chân công vật tốt khía bố khía mình đăng thật thấu thơ ấy ai ở xa mấy vì mình ở lia ở lốt ơ vợ đăng thơ ấy phong mùi tiết lô mình đất con lôi là người ta khla hàn bờ sân chìa miên tại cái đây khla hàn sốt miên này ta phải hai chìa mưa tư vì ai sẽ hào nè, vì ai chiến đoàn ca cấp xâm lạc vì khá là hàn rồi tại những ưu tiêu hóa tha đôi lúc lâm hào chẳng là một vật thèm vì đường ngược bị nây thái tao lâu vật thà mình công ta bị nây, ta bị nây chôn cao ca nào bị nây bên với tôi chỉ khô khâu ưu tiêu hóa tha bê khá với tôi chỉ toàn là cầm hay cả phần một nụ dưỡng cứ tha ôi ta toàn là cầm bê cổ rốt cháu lại ọt vô thì